אונז האלט מיר דף טז עמוד ב' די לעצטע ווארט, אמרי. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. מ'גייט רעדן ווייטער וועגן די פיגול בחצי מתיר. פיגול ווען ס'איז נאר 50% פון די וואס זענען מתיר די קרבן. אמרי, האבן בני ישיבה געזאגט, ווער, וועלכע בני ישיבה חריפי דפומבדיתא, ווער זענען די מענטשן? so די גמרא זאגט אין סנהדרין דף יז עמוד ב', אז ס'מיינט עיפו און אבימי, זיי זענען געווען די קינדער פון רחפו פון פומבדיתא. so זיי זענען די שארפע חברה פון פומבדיתא. יז עמוד א', אז הקטרה, מקטיר זיין די קומץ, מפגלת הקטרה קען מפגל זיין, אויפטון אויף פיגול, אויף די הקטרה פון די לבונה. right? ס'איז צוויי אנדערע הקטרות. ס'דא די הקטרה פון די קומץ, ס'קען קאליע מאכן פאר די הקטרה פון די לבונה. in other words, אויב מ'האט מקטיר געווען די קומץ פון די קמיצה, מיטן חשבון אז ער גייט מקטיר זיין די לבונה חוץ לזמנו, איז עס פיגול, even though ער האט אינזין געהאט בשעת א אנדערע מתיר, האט אינזין געהאט מתיר number two. so בדרך כלל איז דא א פאקט אונז ווייסט מען אין מתיר מפגל את המתיר. אז א מחשבה בשעת איין עבודה קען נישט אויפטוהן לגבי די צווייטע מתיר, עס קען נישט מפגל זיין די קרבן, פארוואס? ווייל each פון זיי איז considered ווי א separate unit און זיי זענען נישט combined ממילא האט נישט איינס א כח אויף די צווייטע. פארדעם האבן אונז געלערנט טז עמוד א' אז אויב מען האט געשחט'ן איינע פון די כבשי עצרת פון איינע פון די צוויי שעפעלעך פון שביעית מיטן חשבון צו עסן די אנדערע מארגן איז ביידע זענען כשר. פארוואס? ווייל יעדע כבש איז א separate unit, א separate entity, א separate מתיר, און ממילא קען נישט א מחשבה פון איינס אויפן צווייטן קאליע מאכן. אבער די שארפע חברה פון פומבדיתא האבן מחדש געווען, אז אויב האט מען מקטיר געווען די קומץ, מיטן חשבון מקטיר צו זיין די לבונה מארגן, איז די מנחה יא פיגול, איי, ס'קען נישט קאליע מאכן פון איין מתיר אויפן צווייטן, so די גמרא גייט זאגן, זיי זענען געווארן אזוי ווי איין unit, מיט דעם וואס מ'האט זיי אריינגעלייגט צוזאמען אין א כלי שרת, ממילא they're considered איין קרבן קענען זיי יא מפגל זיין איינער אויפן צווייטן. ואפילו לרבנן, דאמרי, וואס אפילו לויט די חכמים וואס האבן געהאט טז עמוד א', וואס זיי האלטן אז אין מפגלין בחצי מתיר, דאס איז למשל ווען מ'איז מקטיר די קומץ אליינס, הני מילי היכא דחישב בהו בשיריים, ווען ער האט אינזין געהאט מיט די מחשבת פיגול לגבי די שיריים צו עסן מארגן, ולבונה במילתא קמייתא, אויב די לבונה בלייבט אזוי ווי עס איז יעצט, in other words ער האט נישט געהאט קיין מחשבת פיגול ביי די לבונה, היות די מחשבת פיגול איז געווען נאר בשעת'ן מקטיר זיין די קומץ, און נישט ביי די לבונה, אויב אזוי דאס איז פיגול בחצי מתיר און ממילא נישט חל, איז עס נישט חל בכלל לויט די חכמים. אבל הכא דא ביי אונזער שמועס, דחישב לה בלבונה, בשעת'ן מקטיר זיין האט די קומץ האט אינזין געהאט אז די לבונה וואס ער גייט מקטיר זיין מארגן, קומט אויס ער האט געטון א חצי מתיר און ער האט געטראכט וועגן די חצי מתיר השני, קען מען זיי יא combine ען ווייל כמה דחישב ביה בכוליה מתיר דמי. ס'איז א חידוש, ס'כאילו האט אינזין געהאט בכל המתיר ווייל ס'איז געווען אביסל פון נישט. ס'קומט אויס דא צוויי חידושים, צוויי בליץ טראפן דא פון די חריפי דפומבדיתא. number one, היות די קומץ און די לבונה זענען געווארן צוזאמען קביע אין א כלי שרת, זענען זיי מפגל אויפן איינס צום צווייטן, even though each פון זיי איז א מתיר פאר זיך אליינס. number two האבן זיי מחדש געווען, אז ווען מ'איז מחשב מיט די הקטרת הקומץ אויף די הקטרת הלבונה, זעה איך כאילו ס'איז בכל המתיר, און ממילא איז דא א פיגול אפילו לויט די חכמים איז יא וואס האלט אין פיגול בחצי מתיר, דא גייען זיי האלטן אז ס'איז יא דא פיגול, אזוי לערנט די חזון איש פשט אין די give and take דא פון די גמרא. אמר רבא האט רבא געזאגט, אף אנן נמי תנינא, איך האב א ראיה צו דעם, אונז האבן אזוי געלערנט אין א משנה, אין אונזער משנה דף יב עמוד א', זה הכלל, כל הקומץ, יעדער וואס מאכט קמיצה פון די מנחה ונותן, ער לייגט די קומץ בכלי שרת, בכלי אין א כלי שרת, והמוליך, ער פירט עס צו דעם מזבח, והמקטיר, ער טוט איינע פון די פיר עבודות, ווען ער האט געטראכט בשעת מעשה, לאכול דבר שדרכו לאכול, די שיריים, א זאך וואס מען עסט, ולהקטיר דבר שדרכו להקטיר, דער קומץ אדער לבונה וואס מען לייגט אויפן מזבח, אויב האט ער אינזין געהאט חוץ למקומו, צוויי ס'איז חוץ למקומו איז פסול ואין בו כרת, אבער טאמער איז געווען חוץ לזמנו איז פיגול וחייבין עליו כרת. נאר די משנה האט דא דערמאנט אלע פיר עבודות פון די מנחה, און ס'שטייט אויב האט מען אינזין געהאט ביי איינע פון זיי לאכול דבר שדרכו לאכול חוץ לזמנו, אדער מקטיר צו זיין א דבר שדרכו להקטיר חוץ לזמנו, איז עס פיגול. מאי לאו, לכאורה מיינסטו נישט אז די פערדע עבודה, די הקטרה, דומיא דהנך, גייט זיין similar צו די פריערדיגע עבודות, די קמיצה און אריינלייגן אין די כלי. מה הנך, אזוי ווי ביי די עבודות, ווערט די מנחה פיגול בין לאכול, סיי אויב האט אינזין געהאט צו עסן די שיריים מארגן, בין להקטיר, אויב האט אינזין געהאט מקטיר צו זיין די לבונה מארגן, אף בהקטרה, אזוי אויך ווען מ'רעדט וועגן מקטיר זיין די קומץ איז דא א דין פיגול בין לאכול, סיי אויב האט אינזין געהאט צו עסן די שיריים, בין להקטיר אויב האט אינזין געהאט מארגן מקטיר. מקטיר צו זיין די לבנה. זעסטו אז די מקטיר זיין די קומץ, די קמיצה, קען affect ן ביי מפגל אויף פיגול ווען מען האט פאר די הקטרה פון די לבנה. אזוי ווי די חריפא דפומבדיתא, אז בשעת עבודת הקומץ ווערט מתפגל סיי מיט א מחשבת אכילה חוץ לזמנו, סיי פון הקטרה חוץ לזמנו, אזוי אויך בשעת עבודת הקטרת הקומץ, אויב האט אינזין געהאט צו עסן אדער מקטיר זיין די לבנה חוץ לזמנו, ביי ביידע גייט עס ווערן פיגול, ווייל דאס איז exactly אזוי ווי די חריפא דפומבדיתא. ס'איז מרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה. איך גיי זאגן אז הנך, די עבודה, די קמיצה, די מתן כלי ווערן טאקע פיגול בין לאכול, סיי ער וועט אינזין געהאט צו עסן מארגן, בין להקטיר, סיי ער וועט אינזין געהאט מקטיר צו זיין די לבנה מארגן, אבער ווען מ'רעדט וועגן הקטרה פון די קומץ, דארטן דווקא לאכול, טאמער האט אינזין געהאט צו עסן די שיריים מארגן און גייט אויפטון די מחשבה עס וועט ווערן real פיגול, טאמער האט אינזין געהאט להקטיר, מקטיר צו זיין די לבנה מארגן לא, גייט עס נישט ווערן קיין פיגול. So even though די משנה דערמאנט אלע פיר עבודות וואס ס'ארבעט מחשבת פיגול, מיינט נישט אז each one ארבעט exactly אזוי ווי ביי די ערשטע. ס'איז מעגליך ס'דא different rules. אז ס'איז זייער מעגליך אז א מחשבה וועגן הקטרה לבנה מארגן וועט העלפן נאר בשעת קמיצן אריינלייגן אין די כלי, אבער נישט בשעת מקטיר זיין די קומץ. פארוואס? ווייל די קומץ און די לבנה זענען צוויי אנדערע מתירים, separate units, און ממילא קען מען נישט מפגל זיין פון איינס צום צווייטן, האסטו נישט קיין ראיה צו די חריפא דפומבדיתא. ס'איז דא א שיטה וואס דינגט זיך מיט די חריפא דפומבדיתא, י ז עמוד א', יתיב רב מנשיא בר גדא קמיה דאביי, ויתיב וקאמר משמיה דרב חסדא, אז וואס? אין הקטרה מפגלת הקטרה, די הקטרה פון די קומץ קען נישט קאליע מאכן מיט א מחשבת פיגול, אויף די הקטרה פון די לבנה, אויב האט ער מקטיר געווען די קומץ מיטן חשבון מקטיר צו זיין די לבנה חוץ לזמנה, איז עס נישט קיין פיגול. און די גמרא לייגט דא צו, ואפילו לר' מאיר דאמר, אפילו לר' מאיר וואס האט געזאגט אין די משנה ט ז עמוד א', אז מפגלין בחצי מתיר, למשל בשעת מ'איז מקטיר די קומץ אליינס, הני מילי היכא דחישב בהו בשיריים, דאס איז דווקא אויב ער האט אינזין געהאט בשעת מקטיר זיין די קומץ אז ער גייט עסן די שיריים חוץ לזמנו, דעמאלס האלט ר' מאיר אז די מחשבה גייט העלפן פאר די שיריים, די קומץ מתיר דידהו, די קמיצה פון די סולת איז וואס איז מתיר די שיריים ממילא זענען זיי connected. אבל הכא דא ביי די פאל פון הקטרת הקומץ אויף די לבנה, דהקומץ לאו מתיר דלבנה היא, זיי זענען צוויי separate units, אונז האבן געלערנט י ג עמוד ב' אז מקטיר זיין די קומץ איז בכלל נישט מעכב די לבנה, נאך מער, די כהן קען decide ן טאמער ער וויל ערשט טון די לבנה, ערשט טון די קומץ, ער קען טון וואס ער וויל, זעסט אז די צוויי זאכן זענען בכלל נישט גע link ט, אויב אזוי לא מצי מפגל זיי, מפגל ביה, קען נישט דער מקטיר זיין די קומץ, קען ער מפגל זיין די הקטרת הלבנה לויט יעדע איינער, ווייל אין מתיר מפגל את המתיר, company A קען נישט מפגל זיין פאר company B, so ס'איז ממש להיפך פון די חריפא דפומבדיתא. זיי האבן געוואלט זאגן אז אפילו לויט די רבנן קען יא ווערן פון די פיגול פון די קומץ אויף די לבנה, לויט ר' מנשיא קומט אויס מן ההיפך מן הקצה אל הקצה, אז אפילו לויט ר' מאיר וואס האלט בדרך כלל מפגלין בחצי מתיר, דא וועט ער מודה זיין אז די צוויי זאכן האבן נישט קיין שייכות און ממילא קען נישט איינס מפגל זיין די צווייטע. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו ר' מנשיא, עני מרי, רבי, help me out, האט האט רב חסדא געזאגט די מימרא משמיה דרב, ווייל ס'איז ידוע רב חסדא איז געווען א תלמיד מובהק פון רב, ער איז געווען בקי אין זיינע הלכות, האט ער געוואלט וויסן, האט ער עס נאכגעזאגט בשם רב, אמר ליה האט רב מנשיא געענטפערט אין יא, כ'האב טאקע אזוי געהערט פון אים בשם רב. ווייל ס'דא א כלל, אינטערעסאנטע זאך, האומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם, דער וואס זאגט עס נישט נאך פון די מקור, איז א בחינה פון גניבת דעת אפשר, ער כאפט צו, וואס? שלושים יום קודם החג, yes, I guess. על כל פנים, so מ'דארף עס אלעמאל זאגן בשם די ערשטע, so לאמיר עס אריינלייגן אין די וועלט אריין. ווען רב סטעפאנסקי זאגט נאך א זאך בשם רבי חיים קניבסקי, איז די עיקר goal וואס מ'דארף טון איז צו דערמאנען רבי חיים קניבסקי, איך מוז נישט דערמאנען רבי סטעפאנסקי, איך מוז נישט מקפיד זיין כל השתלשלות הדברים אז די זון פון רבי חיים האט געזאגט פאר רב סטעפאנסקי בשם זיין טאטע, דאס מוז מען נישט אזוי שטארק מדקדק זיין. פרעגט אבער דער שפת אמת, אויב איז עס אמת אזוי ווי ער האט יעצט געזאגט אז ס'קומט טאקע פון רב איז עיקר חסר מן הספר, וואלט ער געדארפט דערמאנען skip רב חסדא און זאג רב האט געזאגט, פארוואס לאזטו אויס די גרויסע רב, why are you missing that? זאגט דער שפת אמת, רב האט געזאגט א חלק פון די מאמר, רב חסדא האט צוגעפילט some missing blanks, so רב חסדא האט עס קונה געווען בשינוי מעשה, אויב אזוי איז כאילו די מימרא איז די מימרא איז owned by רב חסדא, האט נישט אויסגעפעלט צו זאגן רב. אבער ס'איז כדאי צוצולייגן, אויב רב סטעפאנסקי איז דער וואס connect די מעשה פון ר' חיים צו די following גמרא לאמיר זאגן, דעמאלס וואלט מען געווען מחיוב צו זאגן בשם רב סטעפאנסקי אויך, ער האט עס קונה געווען בשינוי מעשה similar צו רב חסדא דא, וואלט מען עס געדארפט זאגן. ס'איז נישט גענוג צו זאגן רב חיים קאניעווסקי האט געזאגט כאילו איך מאך די connection צו די גמרא. אבער אויב רב סטעפאנסקי זאגט די קשר צווישן די מעשה צו די גמרא בשם א צווייטן בשם רב חיים'ס זון, דארף מען נישט דערמאנען רבי סטעפאנסקי. so וויל איך דא נעמען די געלעגנהייט, מ'זאל וויסן אז אלעס וואס איך זאג אפילו איך זאג נישט פון וועם עס איז, פון רבי דוד שמואל, ס'איז גארנישט מיינס. דער באבובער רב רבי נפתלי פלעגט געבן א חומש רשי שיעור פלעגט ער זאגן, איך מיין יעדע יאר פלעגט ער אנהייבן מיט דעם, אז ער זאגט נישט קיין אייגענע זאכן, אלעס שטייט אין ספרים הקדושים, אמאל געדענקט ער די נאמען אמאל נישט, ער זאגט עס blank אבער מען זאל וויסן אז ס'איז גארנישט קיין אייגענע זאכן, זאג איך אים קלאר, אפילו וואס עטס מיינט ס'איז מיינס, איז אלץ פון רבי דוד שמואל, ס'איז נישט קיין ענווה, ס'איז פשוט די אמת און ס'פעלט מיר נישט אויס מ'זאל פאקן, איך האב געזאגט, ס'איז רבי דוד שמואל, פרעגסט אים אלע קשיות. Yes. ווען ס'וואלט געווען אמת וואלט איך גענומען credit, אבער סתם יא. איתמר נמי, אבער ס'פאר געזאגט האט א ספר וואס ער שרייבט ס'הייסט גייווע דאליהו. הייסט רבי אליהו זאגט ער גייווע דאליהו, איך האב נישט איך האב נאכנישט גייווע דלוי ס'איז גלאט עפעס נישט. אינשורענס דלוי. Okay, איתמר נמי. איתמר נמי האבן אזוי געלערנט בפירוש, אמר רב חסדא אמר רב, אין הקטרה מפגלת את הקטרה, רב חסדא זאגט בפירוש אין נאמען פון רב אז הקטרה פון די קומץ קען נישט מפגל זיין די לבונה. אמר רבי יעקב בר אידי משמיה דאביי, אף אנן נמי תנינא, אונז האבן אזוי געלערנט אין א משנה טז עמוד א', שחט אחד מן הכבשים, האט מען געשחט'ן איינע פון די צוויי שעפעלעך פון שביעית, לאכול ממנו למחר ער גייט עסן פון די בהמה מארגן, הוא פיגול, דאס איז א רעגולער פיגול, ס'איז די קרבן ער גייט עסן מארגן, דאס איז פיגול, וחבירו די אנדערע בהמה איז כשר ווייל דארט איז נישט געווען קיין מחשבת פיגול. טאמער ס'איז געווען בשעת שעכטן בהמה A, לאכול מחבירו למחר צו עסן די בהמה B מארגן, דאמאלס שניהם כשרים, זענען ביידע כשר, מאי טעמא? לאו משום דכיון דלאו מתיר דידיה, A קען נישט איז נישט די מתיר פון B, אויב אזוי לא מצי מפגל ביה, again, A האט אינזין געהאט צו עסן היינט, B האט נישט קיין שייכות מיט בהמה A, אויב אזוי איז נישטא קיין שייכות איז זענען ביידע בהמות כשר, אויב אזוי פאר די reason גייט נישט די הקטרה פון די קומץ קענען מפגל זיין די לבונה, ווייל each פון זיי איז א מתיר separately. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין ראיה איך קען מחלק זיין צווישן די מעשה פון די מעהל מיט די לבונה versus די צוויי כבשי העצרת. התם הוא, דווקא דארט לגבי די כבשי העצרת האט נישט איינס קיין שייכות מיט די אנדערע, לא איקבע בחד מנה, מ'האט זיי קיינמאל נישט אריינגעלייגט אין איין קערה ס'זאל זיין considered one unit און ממילא קוקט מען אן each פון זיי אזוי ווי א אנדערע מטה וואס איך קען נישט מפגל זיין פון איינס צום צווייטן. אבל הכא ביי די קומץ און די לבונה דאיקבע בחד מנה, מ'האט עס אריינגעלייגט אין איין כלי, אויב אזוי כי חד דמי איז considered איינס קען זיין ס'קען יא מפגל זיין די מנחה אזוי ווי די חריפא דפומבדיתא even though each פון זיי איז א מתיר פאר זיך אליינס. אמר רב המנונא, הא מילתא אבלע לי רב חנינא, רב חנינא האט מיך דאס איינגעשלינגען, וואס מיינט איינגעשלינגען? רשי לערנט דא, עס מיינט אז ער האט עס אזוי ווי געספייסט, he flavored it up for me, ער האט עס וויאזוי זאגט מען, ער האט אריינגעלייגט אלע ingredients, ער האט עס געמאכט זאל זיין באטעמט, איך זאל עס קענען איינשלינגען, ס'זאל זיין ראוי לאכילה, it, he what? Flavored it, אתקילו לי ככולהו תלמודי, ס'איז מיך ווערט די מימרא אזוי ווי אלע אנדערע לערנען וואס איך האב אמאל געלערנט, נאר דאס כ'גיי דאס לייגן אויף די וואגשאל versus אלע אנדערע גייען זיי זיין די זעלבע חשוב. וואס איז די וואס איז די special מימרא? אז הקטיר קומץ להקטיר לבונה, אויב וועט בשעת מקטיר זיין די קומץ אינזין געהאט מקטיר צו זיין די לבונה מארגן, לאכול שיריים למחר איז עס פיגול, גייט עס זיין פיגול. ווייל לכאורה די שמועס דא איז, ווען די וואס טוט די עבודה האט אינזין געהאט בשעת מקטיר זיין די קומץ צוויי מחשבות, מקטיר צו זיין די לבונה חוץ לזמנה, און אויך צו עסן די שיריים חוץ לזמנה. זאגט רבי חנינא אז איינס פון די מחשבות גייט מפגל זיין די מנחה אבער ער זאגט נישט וועלכע. So פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, וואס קומט דא רבי חנינא דא צו לאזן הערן? אי הקטרה מפגלת אקטרה קא משמע לן, אויב ער קומט אונז לאזן הערן אז די בשעת מקטיר זיין די קומץ קען עס קאליע מאכן די פיגול וועט ארבעטן פאר די לבונה אזוי ווי די חריפה מיט די פומבדיתא, אויב אזוי לימא זאל ער נאר זאגן הקטיר קומץ להקטיר לבונה למחר, עס איז דא די פיגול, פארוואס לייגט ער צו אויכעט וועגן עסן די שיריים? נאר אי מפגלין בחצי מתיר קא משמע לן, אויב ער וויל עס לאזן הערן אזוי ווי ר' מאיר, אז מ'מאכט פיגול אפילו מיט נאר מיט א חצי מטה, אז די דין פיגול גייט אן, ווייל ער האט אינזין געהאט לאכול שיריים למחר אזוי ווי ר' מאיר וואס האלט אז דאס איז א ריכטיגע פיגול even though מ'האט נישט אינזין געהאט לגבי די לבונה, אבער די מחשבה פון להקטיר לבונה למחר דאס וועט נישט זיין קיין פיגול ווייל ס'איז נישטא קיין אין די הקטרה אין הקטרה מפגל הקטרה אזוי וואס די וואס דינגען זיך אויף די חריפא דפומבדיתא לימא זאל ער נאר זאגן הקטיר קומץ לאכול שיריים למחר רעדט גארנישט וועגן להקטיר לבונה למחר. נאר אי תרוייהו קא משמע לן אויב ער וויל אונז לאזן הערן ביידע זאכן סיי די דין אז די הקטרה איז מפגל די הקטרה און אויך די דין אז מ'קען מפגל זיין בחצי מטה אזוי ווי ר' מאיר, לימא זאל ער זאגן הקטיר קומץ להקטיר לבונה קמא ולאכול שיריים למחר, but פארוואס האט ער געזאגט להקטיר לבונה לאכול שיריים ס'איז משמע אז דער עובד האט אינזין געהאט די זעלבע צייט ביידע מחשבות, פארוואס דארף מען זיי combine into one? אמר רב אדא בר אהבה לעולם כסבור אין אמת אריין האלט רבי חנינא אין הקטרה מפגלת הקטרה, די ווען מען טוט די קמיצה קען מען נישט קאליע מאכן פאר די לבונה אזוי ווי די וואס דינגען זיך מיט די חריפא דפומבדיתא, און אויך האלטן זיי אין ואין מפגלין בחצי מטה אזוי ווי די חכמים וואס דינגען זיך אויף ר' מאיר. אבער ווען די כהן וואס טוט די עבודה האט אינזין געהאט די קמיצה נאר על דעת להקטיר די לבונה למחר, אדער נאר צו עסן די שיריים למחר, ביי די צוויי פעלער וועט נישט זיין קיין פיגול. ושאני הכא דא, די reason פארוואס דא איז ריכטיג פיגול, ווייל דו האסט ביידע מחשבות, דפשטה ליה מחשבה בכולה מנחה, ס'האט זיך פארשפרייט דא א מחשבת פיגול ביי אלע חלקים פון די מנחה, סיי ביי די קמיצה, סיי ביי די לבונה, און סיי ביי די שיריים. so ממילא, even though each מחשבה אליינס קען נישט מפגל זיין די מנחה, אלע צוזאמען עט יא זיין א דין פיגול. ווייל די גמרא אין ברכות ברענגט א similar מימרא, דף כ"ד עמוד ב', שטייט דארטן א similar מימרא, רב זירא האט געזאגט, הא מילתא עיבלא לי בי רב המנונא, רב המנונא האט מיך בא'טעמ'ט געמאכט די מימרא, ושקילה לי ככולא תלמודא, ס'איז מיך ווערט אזוי ווי אלעס וואס איך האב געלערנט. וואס איז געווען די געשמאקע מימרא וואס ער האט געהערט דארטן? המתעטש בתפילתו, אז איינער sneeze ט בשעת'ן דאווענען, סימן יפה לו איז א גוטע סימן. פארוואס? כשם שעושה לו נחת רוח מלמטה, ווייל איינער וואס sneeze ט feels relieved, right? ער פילט congested, ער sneeze ט פילט ער בעסער, מען טוט אים א נחת רוח אויף דער וועלט, כך עושה לו נחת רוח מלמעלה, אזוי העט מען accept ן זיינע תפילות. so רש"י איז מסביר וואס האט ער זיך אזוי געפרייט מיט דעם מימרא? ער האט געזאגט ס'איז equal צו די rest פון זיין לערנען, אלעס וואס ער האט געלערנט נאר וואס דען, רבי זירא האט געהאט א tendency צו sneeze ן, קען זיין ער האט געהאט allergies, or something like that, ממילא ער פלעגט זיך שעמען מיט דעם, אדער ער האט געפילט אז די אייבערשטער וויל נישט אננעמען זיין תפילות מאכט ער אים צו sneeze ן, ער האט געהערט אז ס'איז א גוטע סימן האט ער זיך געפרייט, ס'האט אויפגעהויבן אלע זיין דאווענען אלע זיין לערנען, ער האט זיך suddenly געפילט זייער דערהויבן. אבער ר' דוד שמואל פרעגט דא אין רש"י ברענגט מען נישט בכלל what's so special about this מימרא, וואס איז ער געווארן אזוי excited ס'איז equal צו די rest פון זיין לערנען, וואס איז דא געווען אזוי special? If anybody has any more information ווייל נישט Rabbi ArtScroll נישט Rabbi מתיבתא רעדן ארום דערוועגן. יא. זעט עס דא ביידע מימרות, ער האט געזאגט סימן יפה לו. ער זאגט אז רבי ישראל בראנער זאגט דא אז אין ברכות שטייט אויך אז ס'איז המתעטש בתפילתו סימן רע לו. so קען זיין ער איז געווען א שטיקל פארקוועטשטע וועגן ס'האט אים געבאדערט האט ער אסאך גע sneeze ט, ער געהערט אויס ס'איז נאך גוט אויכעט האט ער זיך נאך מער געפרייט איז געווען א גרויסע שמחה, אבער די קשיא ווייטער שווער וואס איז דא אזוי exciting what's so exciting about this מימרא? תנא תנא קמיה דרבי יצחק בר אבא האט א תנא איינער וואס איז געווען בקי דאס ווייסט איך ס'נישט געווען אמאל פלעגט מען נישט שרייבן קיין משניות קיין תורה שבעל פה איז געווען איינער וואס האט געהאט א גוט קעפל האט זיך געקענט גוט איינ'חזר'ן ער האט איבערגעזאגט דארטן מימרות פון ברייתות אדער משניות האט ער געלערנט הקטיר קומץ לאכול שיריים, טאמער האט געמאכט די קמיצה מיטן חשבון צו עסן די rest מארגן, טא דברי הכל פיגול איז לויט יעדע איינער איז עס פיגול. פרעגט די גמרא, really? יעדע איינער האלט ס'איז פיגול? הא מיפלג פליגי, רבי מאיר און די חכמים דינגן זיך אריין אין די דין, אונז האבן געהאט אין די משנה ט"ז עמוד א', לויט די חכמים ווערט די קרבן נישט פיגול ווייל אין מפגל מחצי מתיר, וויאזוי קען מען זאגן לדברי הכל פיגול? אלא זאגט די גמרא, איי מ'דארף change ן אביסל זאג לדברי הכל פסול, די חכמים זענען אויך מודה אז מדרבנן at least וועט עס זיין פסול. פרעגט די גמרא, once you're editing already, why are you choosing to edit this און change ן פון פיגול צו פסול? ולימא, change די לשון פון די ברייתא, הרי זה פיגול, אנשטאטס דברי הכל פיגול, זאג הרי זה פיגול, ור' מאיר, ס'וועט גיין נאר אזוי ווי ר' מאיר, פארוואס decide סטו צו change ן און די נעמסט ארויס פון פיגול צו פסול, change עס אז דאס זאל גיין נאר אזוי ווי ר' מאיר. זאגט די גמרא, תנא דברי הכל אתנייה. ער האט זיכער געלערנט די ברייתות, ס'איז געשטאנען דארטן דברי הכל. ער האט געדענקט די בערך'דיגע זאך, יעדער איינער איז מסכים צו א שיטה, צווישן פיגול און פסול איז נישט אזא גרויסע חילוק. פיגול בפסול מיחליף ליה, קען מען קען זיך טוישן. הרי זה בדברי הכל לא מיחליף ליה. צו ווען א דעת יחיד צו זאגן אז יעדער איינער האלט אזוי, דאס איז נאר א common טעות. ס'איז ווייל אסאך מענטשן געדענקען א certain memories האבן געהערט פאר אסאך יארן צוריק, ער געדענקט די תמצית הדברים אבער נישט די פרטי הפרטים אזוי מיט א פונקטליכקייט. אבער עטליכע נקודות וועט ער יא געדענקען, יענער האט געזאגט בערך אזא סארט מעשה. סאו מ'זאגט פון די נאסטער רב האט געזאגט אז אויב הער איך א מעשה און איך האב א bunch פון קשיות אויף דעם, האב איך איין תירוץ, די מעשה איז פאלש, די מעשה איז שקר. אבער די ריכטיגע זאכן דארף מען געדענקען. On that note לאמיר דאנקען Rabbi מינצליס פאר זאגן הדרן עלך הקומץ את המנחה, הדרן עלך הקומץ את המנחה, הדרן עלך הקומץ את המנחה. נאר דער קומענדיגער פרק הייסט אויך הקומץ, דער פריערדיגער פרק האט געהייסן הקומץ, דער הייסט אויך הקומץ, דער איז known as הקומץ רבה, די גרויסע, וואס איז די גרויסע? דער פריערדיגער פרק האט געהאט בערך קנאפע פינף דפים, דא איז אבער דא פון י"ז ביז ל"ח בערך אזעלכע 20 געשמאקע פילע דפים, הייסט דאס דאס איז known אלס הקומץ רבה. ווייל די משנה אויבן האט געלערנט י"ב עמוד א' אז אויב האט מען אינזין געהאט ביי איינע פון די פיר עבודות פון די מנחה מקטיר צו זיין די קומץ אדער לבונה חוץ לזמנם, אדער עסן די שיריים חוץ לזמנם איז עס פיגול. דער וואס עסט פיגול איז חייב כרת. אויב האט אינזין געהאט צו עסן אדער מקטיר זיין חוץ למקומו, ס'איז פסול מן התורה, אבער כרת איז נישטא. זאגט די משנה ס'דא פארשידענע יוצא מן הכלל. ס'איז הקומץ את המנחה, איינער מאכט די קמיצה לאכול, צו עסן חוץ לזמנו אדער חוץ למקומו, דבר שאין דרכו לאכול, א זאך וואס געווענליך גייט אויף די מזבח, די קמיצה, די לבונה, אדער פארקערט, ולהקטיר מקטיר צו זיין, דבר שאין דרכו להקטיר, א זאך וואס מען עסט, לאמיר זאגן די שיריים, איז הלכה די קרבן איז כשר, האלט די תנא קמא די קרבן איז ווייטער גוט כאילו לא היה. רבי אליעזר פוסל, רבי אליעזר זאגט אז ס'איז פסול. יעצט אויב ס'איז געווען לאכול דבר שדרכו לאכול, האט אינזין געהאט צו עסן א זאך וואס מ'עסט נארמאל, די שיריים, און להקטיר דבר שדרכו להקטיר, אבער פחות מכזית, לאמיר זאגן ער האט אינזין געהאט צו עסן פון די שיריים ווייניגער ווי א כזית, אדער מקטיר צו זיין פון די קומץ חוץ לזמנו אדער חוץ למקומו ווייניגער ווי א כזית, איז די קרבן כשר. טאמער ס'איז געווען לאכול כחצי זית פון די שיריים, און להקטיר כחצי זית פון די קומץ, איז עס כשר, נישט נאר ס'איז נישט פסול, ס'איז כשר לכתחילה, even though צווישן ביידע איז דא א full כזית. פארוואס שאין אכילה והקטרה מצטרפין, צוויי אנדערע זאכן, מילכיגס און פליישיגס, נישט אז דאס איז א real זאך, אבער צווישן די הקטרה, די אכילת המזבח, versus די שיריים, די אכילת האדם, קען מען נישט מצרף זיין צו די שיעור. אמר רב אסי אמר רבי יוחנן, מאי טעמא דרבי אליעזר, רבי אליעזר פסל'ט די קרבן אפילו אויב האט אינזין געהאט צו עסן אדער מקטיר זיין, חוץ לזמן אדער חוץ למקומו, דבר שאין דרכו בכך, פארוואס טאקע האלט ער אז ס'איז פסול? ווייל אמר קרא וואס שטייט אין פסוק ואם היאכל יאכל בבשר זבח שלמיו ביום השלישי פיגול יהיה, די פסוק רעדט דא וועגן א מחשבת אכילה חוץ לזמנו, ס'איז מפגל די קרבן, פון די דאפלטע לשון היאכל יאכל לערן איך ארויס בשתי אכילות הכתוב מדבר, מ'רעדט וועגן צוויי סארטן אכילות, אחד אכילת אדם, די פלייש פון די קרבן אזוי ווי פשוט פשט פון די פסוק, ואחד אכילת מזבח, לאמיר זאגן שפריצן די בלוט אדער מקטיר זיין די אימורים, די מזבח עסט עס quote unquote. לומר לך דיר צו זאגן כשם שמחשבין באכילת אדם, אזוי ווי מען קען מפגל זיין מיט א מחשבה בזמן עבודתו פון די עסן פון די מענטש אז ער גייט עסן די פלייש חוץ לזמנו, כך מחשבין באכילת מזבח חוץ לזמנו, און די זעלבע זאך ביי א מנחה, סיי דורך אכילת אדם צו עסן די שיריים חוץ לזמנו, סיי דורך אכילת המזבח, די הקטרה פון די קומץ אדער די לבונה חוץ לזמנו. וכשם שמחשבין מאכילת אדם לאכילת אדם, אזוי ווי מ'קען מחשב זיין א מחשבה צו פסל'ן א זאך וואס איז ראוי לאכילת אדם די שיעורי המנחה, אז ער גייט, ער האט געטראכט ער גייט עס עסן חוץ לזמנו, ומאכילת מזבח לאכילת מזבח, די קמיצה אדער די לבונה, אז ער האט עס געבן פאר די מזבח חוץ לזמנו, אזוי אויך קען מען blend ען, כך מחשבין מאכילת אדם למזבח, קען מען טראכטן פון די מחשבה ביי די שיריים, אויב ער האט אינזין געהאט ער גייט עס מקטיר זיין אויף די מזבח מארגן, און מאכילת מזבח לאדם, אויב ער האט אינזין געהאט צו עסן די קמיצה מארגן איז אויך חייב, so even though he flipped it ער האט גע swap ט, ער האט אויך אפילו עס איז דבר שאין דרכו לאכול אדער דבר שאין דרכו להקטיר, האלט רבי אליעזר אזוי ווי רבי אליעזר גייט מען זיין חייב. זאגט די גמרא מאי טעמא, ווי זעסטו פון די פסוק אז מען רעכנט מאכילת אדם למזבח מען קען flip ן פון opposites? זאגט די גמרא מדאפקינהו רחמנא בלשון אכילה, היות די פסוק האט אנגערופן ביידע אכילות א לשון אכילה ווייל אכילת מזבח איז אויך פון ווי לערן איך עס ארויס? פון היאכל יאכל לערנט רבי אליעזר ארויס ביידע זענען גלייך לגבי פיגול אז מען קען מחשב זיין פון איינס צום צווייטן. די רבנן דינגען זיך און האלטן מ'קען נישט blend ען. ורבנן, האי דאפקינהו רחמנא בלשון אכילה די reason פארוואס מ'האט גענוצט אין די תורה א לשון אכילה, י ז עמוד ב', דלא שנא כי מחשב בלשון אכילה למזבח, ס'איז נישט קיין חילוק אויב ער האט אינזין געהאט א לשון אכילה פאר די מזבח, הריני קומץ על מנת להאכיל את הקומץ למזבח למחר, ולא שנא כי מחשב בלשון הקטרה למזבח, either one פון די צוויי לשונות עט זיין אן אפעקט ביי ביידע פעלער וועט מחשבה זיין פיגול פאר די קרבן ווייל די תורה רופט עס אן א לשון אכילה. ס'איז זיכער ס'דארף זיין א זאך וואס איז ראוי למזבח אבער ס'איז נישט קיין נפקא מינה אויב ער האט גענוצט א לשון אכילה אדער א לשון הקטרה. אי נמי אדער קען איך זאגן נאך א reason פארוואס מ'נוצט א לשון אכילה לגבי די הקטרה ווייל מה אכילה what's the minimum שיעור ביי אכילה? בכזית. וויל איך דיר זאגן אויף הקטרה מיט א מחשבת פיגול בכזית דווקא דעמאלס וועט מען זיין חייב אזוי ווי שטייט ביי אונז אין די משנה. היות די לשון אכילה קומט אונז צו לאזן הערן די הלכות, ווייס איך שוין נישט קיין מקור אזוי ווי רבי אליעזר צו זאגן מען קען blend ען פון איינס צום צווייטן. אלא לעולם אכילה דאורחא משמע עס מיינט אכילה כדרכו נישט קיין אכילת המזבח. ס'איז א מחשבת פיגול וועט נאר חל זיין אויב האט אינזין געהאט צו עסן מארגן א זאך וואס איז עומד לאכילה די שיריים, אדער מקטיר זיין אויף די מזבח א זאך וואס איז עומד להקטרה די קמיצה. אבער א מחשבה אכילה שלא כדרכה, צו עסן די קמיצה, אדער מקטיר צו זיין די שיריים, דאס וועט נישט ארבעטן, דאס וועט נישט מפגל זיין. רבי אליעזר, רבי אליעזר האלט, אם כן, אויב ס'איז אמת אז די פסוק רופט אן פאר הקטרה אכילה נאר צו לאזן הערן די דינים, keep it unified, keep it uniformed, לכתוב רחמנא זאל די תורה שרייבן אם היאכל יאכל, אי נמי אם יאכל יאכל, די זעלבע סארט לשון פון די same נוסח. מאי האי אוכל יהא אוכל, די switching, דו ווילסט דא עפעס מרמז זיין, נאר וואס דען איך לייג דא צו נאך א לימוד, שמעת מינה תרתי, קען איך ארויסלערנען צוויי זאכן, number one אז מחשבת הקטרה ווייניגער ווי א כזית עט נישט זיין קיין דין פיגול אזוי ווי די חכמים האבן גע'דרש'נט, און number two אז מען רעכנט מאכילת אדם למזבח און די זעלבע זאך פארקערט אזוי ווי רבי אליעזר האט געזאגט מען קען נוצן blends. so אונז האבן דא געלערנט בשם רבי אליעזר טאמער מען קען אז מען קען blend ען מאכילת אדם לאכילת מזבח און די פיגול גייט חל זיין. נאר בדרך אגב איז כדאי צו דערמאנען אביסל הלכות פון צירוף פון צוזאמלייגן פארשידענע שיעורים. עס איז ידוע די הלכה פון א ברכה אחרונה דארף זיין כדי מען זאל מאכן א נאכברכה מוז זיין at least א כזית און at least א רביעית פאר liquid. now א ברכה ראשונה זאגט מען אפילו אויף א משהו. right אפילו א גארנישט אפילו א שומשום אדער סימסום ווי מען זאגט אין ארץ ישראל איז א ברכה ראשונה גייט מען דארפן מאכן. אבער א ברכה אחרונה דארף זיין א כזית, סיי אויב די ברכה אחרונה איז על המחי', סיי די ברכה אחרונה איז א בורא נפשות. וואס וועט זיין די דין ווען איינער עסט א האלבע זית פון על המחי', לאמיר זאגן א שטיקל cake, און א האלבע זית פון בורא נפשות, לאמיר זאגן chocolate, קען מען עס צוזאמען לייגן אדער נישט? האט מען דא א שיעור חיוב אדער נישט? נאר קודם לאמיר קלאר מאכן, מענטשן מאכן א mistake, מען מיינט אז אזוי ווי א שהכל בדיעבד איז מען יוצא אויף אלע ברכות, בדיעבד א ברכה אחרונה א בורא נפשות וועט אויך ארבעטן בדיעבד אפילו אויף instead of א על המחי'. האסט געגעסן cake און האסט געמאכט א mistake, האסט געמיינט ס'איז פסח'דיגע cake, okay, האסט געמאכט א בורא נפשות, ס'איז נישט אזוי, טאמער האט מען געגעסן cake, אפילו האסט געמאכט א שהכל אויף די cake, ביסט דארפסט איבערמאכן א בורא נפשות, א על המחי' האסט נישט יוצא געווען מיט בורא נפשות. נאר טאמער האסטו געגעסן א שיעור פון cake, מוזטו מאכן א על המחי', א full fledged על המחי'. קען מען בענטשן, correct, יא, קענסט נוצן פאר לחם משנה אפשר, צוויי ברכות, יא, על כל פנים. אבער אז רוב מענטשן גייען נישט מיט א כוונה צו עסן צוויי גאנצע קאקאש cakes, מ'נעמט א corner, ניין ניין, ס'איז א corner, triangles, corners, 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 און somehow ס'איז לא נודע כי באו אל קרבנה און מ'ווייסט גארנישט. אבער ביי די שאלה, געסן א האלבע זית על המחי' און א האלבע זית בורא נפשות, שרייבט דער מגן אברהם און די משנה ברורה ברענגט עס צו להלכה, סימן רי"ש סעיף קטן א', אז מ'קען לכתחילה מאכן א בורא נפשות. פארוואס? ווייל די חצי החמור איז מצרף צו די חצי הקל. יעצט וואס וועט זיין אויב איינער האט געמאכט א בורא נפשות פון חצי חצי, ער האט געגעסן א האלבע כזית cake און א האלבע כזית chocolate, ער האט געמאכט די בורא נפשות, לויט די משנה ברורה מגן אברהם האט מען יוצא געווען, און נאכדעם נעמט ער נאך אפאר corners פון די cake, און ער איז יעצט צווישן ביידע האלבע זיתים פון cake, האסטו על המחי'. קען ער מאכן על המחי' אדער נישט? so שרייבן די פוסקים זיכער נישט, היות ער האט שוין געמאכט די בורא נפשות that's off the chart, ער איז שוין אראפגעגאנגען, it's gone, קענסט שוין נישט מצרף זיין, די ערשטע כזית איז מער נישטא, האסט נאר א האלבע כזית, קענסטו נישט מאכן קיין על המחי'. און נאך א וויכטיגע זאך זאגט רבי דוד שמואל, ס'איז מצרף נאר צווישן אכילה צו אכילה. אויב האט ער געגעסן א חצי זית cake און געטרינקען א חצי רביעית חלב, each פון זיי איז א האלבע שיעור, גייט מען נישט מצרף זיין די אכילה צו די שתיה. נאך א גרעסערע חידוש, אפילו ביידע זענען שהכל, לאמיר זאגן פסח'דיגע cake מיט מיט א פערטל גלעזל, א פערטל רביעית מילך, איז קען מען אויך נישט מצרף זיין, ווייל אין אכילה מצטרף לשתיה, ס'איז נישטא אזא זאך, אכילה קען זיך נישט מצרף זיין צו שתיה, מ'קען נישט combine ען די צוויי זאכן. נאר אונז האבן געזאגט אויבן אז רב אסי האט געזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן די מקור צו די דין פון רבי אליעזר איז פון די פסוק. אמר ליה רב זירא לרב אסי ואי טעמא דרבי אליעזר אויב די reason פון רבי אליעזר איז אז מחשבת פיגול עט ארבעטן אפילו ביי שלא אכילה שלא כדרכה משום הכי איז פון די דאפלטע לשון פון די לשון אכילה וואס שטייט אין פסוק אויב אזוי ס'איז א תורה'דיגע הלכה, כרת נמי ליחייב, זאל זיין א איסור כרת אזוי ווי real פיגול, וכי תימא הכי נמי, אפשר אפשר טאקע, קען זיין ער האלט טאקע אזוי, אבער והא את הוא דאמרת משמיה דרבי יוחנן, דו אליינס, רב אסי, דו האסט געזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן, אז מודה רבי אליעזר שאין עונש כרת, but אויב ס'איז א רעגולער שיעור פיגול, פארוואס זאל נישט זיין קיין כרת? אמר ליה האט רב זירא געענטפערט תנאי היא אליבא דרבי אליעזר, האט רב אסי געענטפערט צו רב זירא אז ס'איז מחלוקת תנאים אליבא דרבי אליעזר, איכא למאן דאמר ס'דא איינער וואס האלט אז שיטת רבי אליעזר אויב האט אינזין געהאט אויף אכילה שלא כדרכה למחר איז פסולה מדאורייתא און טאקע לויט דער שי' לויט דער שיטה עט זיין א איסור פיגול א איסור דאורייתא א איסור כרת, רבי אליעזר לערנט ארויס פון א פסוק בשם אזוי ווי רבי יוחנן האט געזאגט און ממילא איז דא א איסור כרת. ואיכא למאן דאמר ס'דא א שיטה וואס לערנט אין ר' אליעזר אז פסולה מדרבנן ס'איז א גזירה, קען זיין עס מתיר זיין א מנחה וואס מ'האט געמיינט מ'האט זיך גערעכנט אויף אכילה כדרכה למחר און לויט די שיטה איז טאקע נישטא קיין איסור כרת, דאס האב איך געזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן אז ס'איז נאר פסול אבער ס'איז נישטא קיין איסור כרת. ווי זעה איך דיין מחלוקת? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. השוחט את הזבח איינער שעכט די קרבן, לשתות מדמו למחר, איך ווייס נישט וואס איז אריין א cannibalism effect, אבער ער וויל טרינקען די בלוט מארגן, אדער להקטיר מבשרו למחר, ער גייט מקטיר זיין די פלייש, פלייש דארף מען דאך עסן, ער גייט מקטיר זיין די פלייש מארגן, אדער לאכול מאמיריו למחר, וואס מ'האט געדארפט מקטיר זיין גייט ער עסן מארגן, איז די הלכה כשר, די קרבן איז כשר, ווייל ביי די אלע פעלער איז עס אכילה שלא כדרכה, so די ערשטע שיטה האלט ס'איז כשר לכתחילה not a issue. ורבי אליעזר פוסל, רבי אליעזר פסל'ט די קרבן. טאמער האט ער אינזין געהאט א דריטע step, להניח מדמו למחר, ער לאזט איבער די בלוט אויף די shelf מארגן, רבי יהודה פוסל פסל'ט רבי יהודה די קרבן. אמר רבי אלעזר, נאר לאמיר מדייק זיין, דאס איז נישט רבי אליעזר, דאס איז רבי אלעזר. רבי אלעזר איז רבי אלעזר בן שמוע, אויך א תנא, אבער געווען א תלמיד תלמידו פון רבי אליעזר, so דריי, די דריטע דור נאכדעם, האט רבי אלעזר געזאגט, אף בזו, אפילו ביי די פאל פון לאזן די בלוט אויף מארגן, רבי אליעזר פוסל וחכמים מכשירין. ווייל מ'קען מדקדק זיין אין די ברייתא, רבי יהודה אליבא דמאן, ווי וועמען זאגט אן רבי יהודה זיין הלכה לגבי די איבערלאזן די בלוט אויף מארגן? אין other words, וואס וויאזוי גייט רבי יהודה האלטן ביי אכילה שלא כדרכה וואס רבי אליעזר און די חכמים דינגען זיך אריין אין די אנהייב פון די ברייתא? אילימא אליבא דרבנן, אויב וועסטו זאגן אז ער האלט אזוי ווי די חכמים קען נישט זיין, ווייל השתא ומה התם ביי די פאל פון די רישא דקא מחשב בלשון אכילה, ער טראכט פון טרינקען די בלוט מארגן, מיט דעם אלעם מכשירי רבנן, די חכמים זאגט אז די קרבן איז כשר ווייל ער האט נישט געטראכט אויף אכילה כדרכה. אויב אזוי הכא דא ביי די סיפא ווי ער האט נישט גערעדט וועגן אכילה בכלל, ער רעדט וועגן עס לאזן אויף די shelf, איז לא כל שכן אז לויט די חכמים גייט די קרבן זיין כשר, זיכער גייט עס זיין כשר, so רבי יהודה וואס פסל'ט די קרבן קען נישט גיין אזוי ווי די חכמים. אלא בלית ברירה גייסטו מוזן זאגן רבי יהודה האט געזאגט זיין פסק אליבא דרבי אליעזר, רבי יהודה איז מודה אז לויט די חכמים די קרבן כשר, אבער לאט מיך הערן לויט רבי אליעזר איז עס פסול. יעצט אויב אזוי איז שווער, ואמר רבי אלעזר, אויף דעם האט רבי אלעזר געזאגט, אף בזו ביי די משאבת להניח דמו למחר, צו לאזן די בלוט אויף די shelf, רבי אליעזר פוסל וחכמים מכשירין, לויט וויאזוי אונז האבן מסביר געווען, מה, וואס האט דא רבי אליעזר, וואס האט דא רבי אלעזר exactly מוסיף געווען? רבי אלעזר היינו רבי יהודה, ס'איז ממש די זעלבע הלכה אזוי ווי רבי יהודה, it doesn't make sense, ער sound ווי ער וויל דא עפעס מחדש זיין. אלא נאר אלא לאו, נאר וואס דען גייסטו מוזן זאגן צו פארענטפערן די קשיא גייסטו זאגן, די שאלה איז געווען אויב ס'דא א עונש כרת איכא בינייהו, דאס איז די נקודת המחלוקת צווישן רבי יהודה און רבי אלעזר, דאס הייסט רבי יהודה סובר די תנא קמא האלט, דווקא ביי די פאל פון די סיפא ווי ער האט אינזין געהאט להניח מדמו למחר, דעמאלס איז פסילה בעלמא איז נאר א פסול מדרבנן, אבער בהנך ביי די רישא איז די קרבן פסול מן התורה לויט רבי אליעזר, פארוואס ווייל אפילו שלא כדרכו איז considered כדרכו, כרת נמי מחייב גייט מען אויך זיין חייב. דאס איז וואס ער האט געזאגט ביי די סיפא פון די ברייתא לגבי די מחשבה להניח, אז רבי יהודה פסל'ט, אין other words, רבי יהודה האלט די קרבן, די issue, די לאזן אויף די בלוט, איז טאקע נאר פסול מדרבנן, אבער ביי די רישא פון די שאלות איז עס פיגול גמור לויט רבי אלעזר, און מ'עט זיין, לויט רבי אליעזר מ'עט זיין חייב כרת. ואתא רבי אלעזר למימר, קומט די צווייטע רבי אלעזר, קומט רבי אלעזר צו זאגן ניין ס'איז נישט ריכטיג, אידי ואידי, סיי די רישא סיי אין די סיפא גייט רבי אליעזר האלטן ס'איז נאר פסול ואין בו כרת. פארוואס? דאס האט רבי אלעזר געזאגט אף בזו, אפילו אין די סיפא, רבי אליעזר פסל'ט און די חכמים זענען מכשיר. so די סיפא און די רישא האבן איין דין, אזוי ווי אין די סיפא איז נישטא קיין חיוב כרת אפילו לויט רבי אליעזר, די זעלבע זאך אין די רישא. ווייל ביי די פאל פון די סיפא איז קלאר מ'רעדט וועגן א פסול בדרבנן אן קיין חיוב כרת, ווייל דאס איז נישט קיין ס'איז נישט קיין מחשבת אכילה at all, עס איז not considered אכילה at all, קומט אויס ביי די פאל ווי די עובד האט, דער מענטש האט וואס טוט א עבודה, האט אינזין געהאט ער שטייט דא צו עסן א זאך וואס איז עומד פאר די מזבח, אדער געטראכט צו עסן פאר די מזבח א זאך וואס איז עומד לאדם, איז א מחלוקת תנאים טאמער רבי אליעזר פסל'ט די קרבן מן התורה און מ'איז חייב כרת, אדער ס'איז נאר א דרבנן'דיגע הלכה. און דאס מיט די מקוה וואס די גמרא האט געזוכט פאר רבי אליעזר איז דא א צד צו זאגן אז אכילה שלא כדרכה איז אסור נאר מדרבנן, ס'איז דא א שיטה וואס האלט ס'איז אסור מן התורה ממילא איז מען חייב כרת. זאגט די גמרא לא, ס'איז נישט קיין גוטע ראיה, נישט אין דעם קריגן זיך אריין די תנאים. נאר וואס דען דכולי עלמא כרת ליכא, יעדער איינער איז מודה ס'נישטא קיין חיוב כרת אפילו אין די רישא, רבי יהודה איז אויך מודה אז רבי אליעזר פסל'ט עס נישט מן התורה, ס'איז נאר א גזירה מדרבנן. והכא שלש מחלוקת בדבר, ס'איז א three way מחלוקת לגבי שיטת רבי אליעזר און די חכמים ווען איינער לייגט אוועק די בלוט פון די קרבן אויפן shelf פאר מארגן. תנא קמא, די תנא קמא פון די ברייתא וואס ברענגט די מחלוקת פון רבי אליעזר און די חכמים לגבי עסן מארגן א זאך וואס מען דארף מקטיר זיין אדער מקטיר זיין א זאך וואס מען דארף עסן, סבר, ער האלט אז בהנך פליגי, דווקא ביי די פעלער פון די רישא קריגן זיך רבי אליעזר און די חכמים אריין, דעמאלס איז דא א מחלוקת, אבער להניח, אוועקצולייגן די בלוט מארגן, דברי הכל, סיי רבי אליעזר סיי די חכמים גייען האלטן כשר אז ס'איז כשר. י"ח עמוד א', רבי יהודה סבר רבי יהודה האלט בהנך פליגי ביי די רישא איז טאקע דא א מחלוקת רבי אליעזר און די חכמים, אבער אנדערש ווי די תנא קמא רבי יהודה האלט להניח, אוועקצולייגן די בלוט אויף מארגן, דברי הכל, יעדע איינער, סיי רבי אליעזר סיי די חכמים פסול איז נאר פסול מדרבנן. מאי טעמא פארוואס טאקע? ווייל גזירה, די חכמים האבן מורא געהאט, קען זיין דו גייסט זאגן אז ס'איז נישט געפערליך אז מ'לאזט בלוט אויף מארגן, מקצת דמו, ווען אזוי ווי. ווי דער פאל דא פון נאר אביסל בלוט וואס דו לייגסט אוועק פאר מארגן, אטו כל דמו ווען דו גייסט אוועקלייגן די גאנצע בלוט פאר מארגן, וכל דמו ווען דו לייגסט אוועק אלע בלוט פון די בהמה אויף מארגן, איז זיכער פסולה דאורייתא, אפילו לויט רבי יהודה גייט עס אויך זיין פסול מן התורה. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אמר להם רבי יהודה, רבי יהודה האט געזאגט צו די חכמים, אי אתם מודים לי שמניחו למחר, אויב מען האט אוועקגעלייגט אלע בלוט פאר מארגן, מען שפריצט נישט די בלוט אויף די מזבח, שפסול, ס'איז זיכער פסול, ס'איז זיכער א פשוט'ע זאך, ווייל די בלוט פון א קרבן דארף מען שעכטן פאר, דארף מען שפריצן די בלוט פאר די שקיעה פון די טאג פון די שחיטה, יענע טאג דארף מען שפריצן, טאמער נישט איז עס די קרבן פסול, דאס איז יעדער איינער מודה. אויב אזוי חישב להניחו, אפילו אויב נאר אינזין געהאט בשעת די שחיטה אז ער גייט עס אוועק לייגן למחר, נמי פסול וואלט עס אויך געדארפט זיין פסול. so רבי יהודה אין די פריערדיגע ברייתא גייט לויט די שיטה וואס שטייט דא אין די ברייתא, פארדעם זאגט ער אז ער האט גוזר געווען א פסול ביי א פאל ווי ער האט אינזין געהאט אביסל פון די בלוט אוועקצולייגן אויף מארגן, מען זאל נישט קומען צוצולייגן אלע בלוט, וואס דעמאלס איז די קרבן פסול מן התורה. דאס זאגט די ברייתא לויט רבי יהודה איז פסל'ט ער ביי די פאל להניח מדמו, לויט יעדע איינער אפילו לויט די חכמים וואס קריגן זיך אויף רבי אליעזר אין די רישא, האלטן ביי אוועקצולייגן גייט עס זיין פסול מדרבנן, אבער די תנא קמא האלט פארקערט, אז אפילו רבי אליעזר איז מודה אז די קרבן וועט זיין כשר all the way. די דריטע שיטה ואתא רבי אלעזר למימר, אף בזו אפילו ביי אוועקלייגן די בלוט אויף מארגן, רבי אליעזר פוסל, רבי אליעזר איז פסול מדרבנן, וחכמים מכשירין חכמים גייען זאגן ס'איז כשר all the way. קומט דאס על כל פנים, based אויף ווי אונז האבן יעצט געלערנט אין די ברייתא, איז נישטא קיין proof צו זאגן אז די תנאים קריגן זיך אריין אין שיטת רבי אליעזר, סתם א מחשבה אויף אכילה שלא כדרכה פסל'ט די קרבן מן התורה אדער נאר מדרבנן, אזוי רב אסי האט פארשטאנען, ס'איז מעגליך אז יעדער איינער האלט, רבי אליעזר פסל'ט די קרבן נאר מדרבנן און דער וואס עסט עס איז נישט חייב קיין כרת אפילו לשיטת רבי אליעזר, די מחלוקת אין די ברייתא איז לגבי א צווייטע אנדערע ענין, אזוי ווי אונז האבן יעצט געשמועסט. האט מר. מינצעס האט דערמאנט וועגן די פרשה, די פסוק זאגט אין די פרשת המן, והמן והוא כזרע גד לבן, די מן איז אזא ווייסע round זאך, so חזל זאגן, כל המרחם על הבריות מרחמין עליו מן השמים, לויט וויאזוי א מענטש העלפט צו א צווייטע, ער העלפט א צווייטע מיט פרנסה, אזוי איז די אייבערשטער משפיע שפע פאר אים, whatever ער העלפט א צווייטע העלפט די אייבערשטער אז ער זאל האבן די זאך. so די הייליגע דגל מחנה אפרים, דאס איז מרומז דא אין פסוק, והמן, די מן איז מרומז אויף שפע און פרנסה, פרעג anybody וואס האט נישט געזאגט נעכטן פרשת המן, ס'איז א סגולה פאר פרנסה, לצורך פרנסה, so די מן איז זיכער מרמז אויף פרנסה, כזרע גד, גד, די גמרא זאגט אין שבת קד אז גד איז גמול דלים, זאגט ער והמן, די שפע פון פרנסה איז וויפיל? כזרע גד, לויט וויאזוי דו פלאנצט איין, דו invest סט אין די גומל דלים, גמול דלים, צו העלפן א צווייטע, אזוי וועט זיין די שפע, די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל האבן וואס מען דארף מיט א שפע, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.